ji̱ ram mi ba bä lɛt di ba wi̱cɛ bä mur mɔ ɣä thuɔ̱k kɛ muɔ̱r ram ɔ. Min dɔ̱ŋ ɣöö nɛ yɛn mi tɛkɛ kuël mä i̱ bä kual dhɔrun gua̱a̱mɔ ɣilɛ dun mä tia̱kɛ kuël te la kual. Mä walɛ yɛ bin yɛ kual dhɔɔ ji̱ ränädu. Ɛ run bɛ ilɛ pal ni̱n bɛ wä kual gua̱a̱mä dɔ̱ŋ mi wä thok kual ɛ wi̱ni bɛ ben kä ji̱ bɛ i̱ kual i̱ bi kään ji̱ ram ɛ dɔ̱ŋɔ. Bɛ ŋuän bɛ ciɛn bɛ kual thimä bɛ ba̱ny piny. Riet ɛmɛ latdä yɛ kɛ ɣöö nɛ. Nɛmɛ yanɛ ɛ ga̱a̱y. Yanɛ ya lar ɛn ɛ ti ŋuan. From 2025 mɛ ya tok kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Inɛ a diɛl ya tuerkiɛn ya kueŋ buɔ̱ɔ̱r ya guic. Tɛn ɛ di la tiɛŋ kɛnɛ cio̱kiɛn. Yes. Yɛ rɔ nyɔk wä nikä. Yɛ rɔ nyɔk wä rɛy gaawäär. Tin na guic tiŋ na ni cio̱kiɛn. Kɛn ɔ ni ku cup rɛy lɔkä. Min go̱r kɛ rɛy lɔkä ɣöö nɛ. Lɔw bumkɛ. Go̱rkɛ ba wumdiɛn thiac. Go̱rkɛ ŋu, go̱rkɛ border kɛn. Kam. Connection between rɛy lɔkä kɛnɛ Ethiopia. Duɔ burɛ biɛ yɛ mɔ yaku. You see, go̱rkɛ na border kɛn. Border wi̱i̱ na Ethiopia kɛ kɛn tɛkɛ kua̱r ti gɔw ti bik kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Kɛn tɛkɛ nɛy ti nɔŋ kɛ kuakiɛn kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. So wianɔ go̱o̱rkɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Wianɔ. Ɛnyɔ, ɛŋut kiɛ kɛn ɛ cup rɛy lɔkä kan kɛn yuɔ rɛy, ɛŋut kiɛ kɛn ɛ wä rɛy lɔkä, yuɔ rɛy Bentiu yuɔ moc kɛ dɛy, tɔ̱ɔ̱n kɛn ɛ jɛ. Ɛ wä ŋiɛnydiɛn, ɛŋu mi dee lɛl ɛ ji̱ Bentiu kɛn. Ya rɛy Buli ya moc kɛ daw, ya moc kɛ thayar mä yiɛw ɛn ɛ yi tur in a biɛt. Ya rɛy, ya nyuɔ̱ŋ, ya nyɔk tuɔr kɛn nyɔk kɛ bombardment, ya nyɔk tuɔr kɛ thayar mä ya ikɛ wä bok thi̱n in a biɛt. Kɛ la ya ŋa̱c kɛn a nɛy ti̱ti̱, ɛ kɛ li̱i̱p ti kɛ tɔ̱ɔ̱c ɛ ŋot kɛ ti kɛ ni̱n. Ba kɛ bɛ jiee walɛ, mɛ wä na wä thuɔ̱ kɛ nɛy ti̱ti̱ ji̱n ɛ ti. Kɔn la wadi. Riɛk ɔ nɛn ram kɛl ɔ riɛk mɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Yanɛ lar ɛ nɛy ti nyin ŋuan nuɔ̱ɔ̱ri ɛ nɛmɛ. Ya tir ɣöö ya wee ji̱ IO. Mä tɛr kɛ ji̱ ɛ ji̱ IO. Ti wi̱i̱ni ti ji̱ IO thi̱n ciɛ ma̱a̱ri ŋa̱ckɛ jɛ ɛ kumɛ. Wi̱i̱ni ti ji̱ IO thi̱n ŋa̱ckɛ jɛ ɛ kumɛ. Mɔ naŋ ɣöö bi na wä ba duel wali te muɔc kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä wal thi̱n ɔ ba wä buhɔ. Dee lanɛ ɣöö go̱r kɛn IO mɔ wa bo̱o̱n duel wal mi bi gaat nuɔ̱ɔ̱rä tek thi̱n ɔ. Dee lanɛ ɣöö go̱r IO ciɛ ma̱a̱ri. Mɔ kɛl ɛnɔ. Mi rɛwdɛ ɛ mɔ wa ŋut gaat mɛ ya gaat ji̱ kɛn ɔ ba gaat ŋuɔ̱r. Ba män ŋuɔ̱r. Ba nyir pɛc. Mɔ pɛy nyalɔ kä näk ciekɔ kä ŋot gatɔ kä ŋot ciekɔ kä yɛn män jɔkɔ. Dee ŋur ɛn ɛ jɛn ɣöö go̱r kɛn IO. IO yɛ bä la män nuɔ̱ɔ̱rä. IO yɛ bä la gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ya kɔn pɛl. Jokɛ Doctor Riek Gai Kok ji̱n ɛ ji̱n Jinubi. Ti̱ti̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kuani nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ŋa̱a̱ni. Kä Jinubi ni kɛ ŋa̱a̱ni. Ya lar ɛ wä lo̱nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱ mä go̱o̱r kɛ wä bikɛ kuɔm bikɛ ti na dhɔriɛn. Mäni kɔn ɛn ɛ bɛ raay ɛn wee ruac ɛmɛ ti thok wä lo̱nyɛ ɛ yɛ ruac wä lony tɛkɛ wian mä bɛɛ thi̱n in a ŋuɔ̱r mä bit na nyɔbä. Ti mä ya lar ba duɔ lar bi na biɛt ba ga̱a̱y kɛ yɛ. Ba bua̱ fee, ba bua̱ fee. Kä Kuoth nyuuth ɛ yɛ ɣöö yɛn ɛ ɛn ko̱r ɛmɛ ya tɛr ji̱ IO. Ko̱r ɛmɛ tɛr kɛ yɛ. Mä tɛr kɛ Riek Machar, Riek Machar jakä Jubɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Mä Riek Machar ɛn in tɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn mä go̱r kɛn Riek Machar ɛ. Riek Machar tɛk kä Jubɛ. Ya yɛn ɛ kumɛ tɛ tɛr Salva Kiir. Tɛr Jieng Council of Elders. Lar kɛn ɛ gaga kɛn. Ba kueŋ, ba naŋ pec cuey, ba naŋ pec cam, ba luɔc jɔw, ba naŋ nhiam. Tɛkɛ kɛ kä Jubɛ. Mä go̱r kɛn Riek Machar, ya Riek Machar jiɛ kɛn. Ma wä gaat nuɔrä wä näk ɔ, ma ŋu ciɛ maari. Ma nɔ ya wee go̱r, ma wä gaat nuɔrä wä näk ɔ. Ma ku män rɛpɔ. Käp män kɛ guɔ̱. Ma kual nyiee nath ɔ. Ma ŋu. Ɛn general ikɔn mɛ ta̱nɛ ruacɛ. Ɛn general Makal Puɔ puɔ̱nydɛ. Mäni jɛn bä tɛr kɛ ko̱rɛ ni ta̱nɛ ruacɛ. Kodi kɛ bi Wulony Johnson Wulony bɛ jiɛɛn. Bi Paul Nang bikɛ jiɛɛn bikɛ wä bikɛ luɔc Jubɛ. Kä jɛn ben kɛ kɛl kɛn diaal kɛl. Mɛ ɛ wee bɛ go̱rä bɛ jiɛn ɔ ya jiödi ɛ yi bi jiɛn ɛ bi wä bi näk pay dhieec kɛ pay bäkɛl. Mɛ ŋu? Mɛ bi general i̱ te bia kɛɛl ba i̱ jiök kɛn i̱ ji̱n i̱ bi jiɛɛn. Ɛ bi tëë wänɔ ɛ bi wä bi nä dirɛ. No, kɛ ɣöö di go̱r kɛn ɣöö kɔn banɛ di̱t kɔn thuk kɔn. Banɛ wä tekɛ ŋu? Banɛ wä Nueer. Banɛ rɔ daan näk kɔn rɔ daan banɛ wä Nueer. Kɔn te di kɔn in ti Nueer. Ina jiɛ ma wä kuth Nueer wä waŋɔ. Ma wä kuŋ mä nä wä ya wee go̱r kɛn a yo ma wä kuth wä naŋ thin ɔ bi na wä pal nä thuk ja̱a̱ni. Ni rɛy Nueerä waŋ kɛ loc kuth ni Nueerä ma kuth jiäkɛ ma kuth kɔn jiäkɛ tanɛ kɛ githithni kɔn. Tanɛ kɛ ji̱ luaak kuɔthdan ti ya la tanɛ nä kɛ moderator ni. Dee kɛ jiɛɛn dee kɛ wä rɛy Nueerä. Dee kɛ wä pal dee kɛ waŋ ɛn kuth ɛ Nueeri. Ya kuth dee wä waŋ ɛ nɛy ti kɔŋ. Ya kuth dee wä waŋ ɛ nɛy ti kɔŋ. Kä kɔn mɔ kɔn cɛytan ni lɔŋ ɛ cɛytandan ɛ dee lɛ bä ŋa̱cnɛ ɛ jur. Mɛ ko̱ri ŋa̱diɛn mɛ i̱ kɔn cop kuthni. Ko̱ri ŋa̱diɛn ɛ pasta ŋa̱diɛn bä. Ɛ githith ŋa̱diɛn. Pasta ram mɔ mɔ fanan bɛ wä la pasta rɛy Nuɔri. Bɛ kuth Nuɔri wä waŋ kɛn ɛ bikɛ wä kɔt ni kä biɛ Ŋundɛŋ ɛ ba biɛ Ŋundɛŋ wä la show. Ba show kiɛn la thi̱n. Ram mɔ i̱ cop ni kä kuthdu kä kuɛth ɛ kuthdu. Ɛ nyɛn ɛ kulɛ gaak kɛ ŋa, mëë kulɛ gaak kɛ ŋa kɛ David. Kɛ ɣöö David jɛn mëë wëë ko̱r yɛ wëë ko̱r naŋɛ ni kuän. No̱o̱ŋɛ ni dämani kuän. Dämani no̱o̱ŋɛ ni kɛ kuän kɛ ɣöö jɛn ɛ gar mä tɔɔt. Mëë dämani no̱o̱ŋ ko̱r yɛ ji̱ Goliath jɛn puɔ̱nydɛ liakɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö tɛkɛ kuak kɛ diaal kuak ko̱r. Mëë tɛkɛ kuak ko̱r kɛ diaal. Yɛ nɛn nɛy diaal i̱ dualɛ jɛ. Ji̱ Israel i̱ dual kɛ jɛ kä jɛn kuethɛ ŋu? Kuethɛ Israel kä kuethɛ Kuoth Israel. Mëë ya nɛnɛ David ɛ kuethɛ Kuoth Israel ɛ kä kuethɛ Israelite ɛ i̱ David ka. David wee ŋän bä nyieny kɛ ŋa? Ŋän bä nyieny kɛ Goliath. Goliath mä inɛ diaal dual kɛ jɛ dämani tin ti diaal i̱ dual kɛ Goliath. Lakin yɛ wee ŋän ɛ bä nyieny kɛ Goliath. Ina ga̱a̱y. Yɛ ŋu lɛl? Kɔ jɛl ŋääth ɛ tɛkɛ Kuothdɛ mä tekɛ jɛ. Ŋääth ɛ tɛkɛ Kuothdɛ mä tekɛ jɛ. Kuoth ɛ ŋääth ɛ Kuoth ya dee kuɛth ɛ jɛ nɛnɔ. Ɛn Kuoth ɛ ŋääth ɛ ya dee kuɛth kä ya Israel ya dee kuɛth. Kalas, yɛ ŋu lɛl? Yɛ rɔɔdɛ kueny a jɛrɛ pämdan dhiec. Yɛ rɔɔdɛ kueny pämdan dhiec. Pämdan dhiec tɔ yɛ kuany tɔ. Dhiec tɔ yɛ kuany tɔ. Pämdan dhiec tɔ yɛ kuany tɔ yɛ kɛ lɛlɛ di. Yɛ kɛ lɛlɛ di. Päm kɛl jɛ rɔadɛ rɛy pämnidan dhiec tɔ yɛ kuany. Päm kɛl jɛ rɔadɛ rɛy pämnidan dhiec. Rɛy pämnidan dhiec päm kɛl jɛ rɔadɛ. Ɛn jɛn yɛ ŋu lɛl? Yɛ guic. Wiani ŋa̱diɛn mi dee yieth puɔ̱nydɛ mi dee tim nɛ jɛ. Yɛ guic ni kɔay nhiamdɛ. Mi ŋääthɛ Kuothdɛ. Kuoth ɛ ya kulɛ waŋ. Kɛ kɔn ɛ tëëkɛ ram mi ŋääth Kuoth la Kuoth Nhial la wä luaak Kuɔth kɛ ram mi ŋääth ni Kuoth la Kuoth cieŋ. So ya na dee pen mi wä rɛy ja̱a̱ni i̱ dee wee a wä thilɛ kuth. Te tɔ̱ nyin ja̱a̱ni te tëëkɛ kɛ kɛn diaal kɛ ji̱ luaak Kuɔth. I̱ dee jiɛ. Lakin ɛ dhɔaal. Ɛ dhɔaal. Ɛ dhɔaal. Ɛn ɛ baba läynä. Wi̱i̱ diɛɛr ɛ Ŋundɛŋ cu ay. So mëë i̱ David yɛ jɛrɛ a jɛrɛ pämdɛ yɛ yuɔr yɛ Goliath yɛ nä kɛ nɛn ni di̱t Goliath yɛ ŋääth ni Kuothdɛ mi ŋääthɛ. Kɛn ɣöö ya dhɔrɛ ya dee kuɛth dee rɔɔdɛ näk kɛ jɛ. Ya jiön ni kɔn a di? Ya jiön ni kɔn a wiaa ko̱o̱r. Jiön ni yɛ nɛ. Waŋdun ɛ a lɛp kɛ bɛ te oŋä. Nyinkun mi tekɛ ni̱n ni ciaŋ lɛp kɛ bikɛ te oŋä. Kɔn ɛ mi te kɔn ko̱o̱r ɛ yan te ko̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Tanɛ ko̱o̱r kɛ di̱r ja̱a̱ni. Ti̱ti̱ go̱rɛ banɛ kɛ lɛy. Yan ɛ te ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Tanɛ ko̱r kɛ di̱r ja̱a̱ni. Di̱r ja̱a̱ni ti a rɔ diɛɛr rialikä. Ɛn kɛn di tanɛ ko̱r kɛ kɛ. Ya di̱r kɔn. Ya wä jäkä kɔn ba kɔn bä nääkɛn. Nakä kɔn kɛ thop thop. Tɛkɛ ciör mi cɔal ɛ thop thop. Tɛkɛ raan mi ba jä ba thop. Ba jä ŋu mɛ wiaa kɛɛl ɛn ɛ jɛ ŋu mi cop kɛ la biɛ wä käm ŋu biɛ wä naŋ cäŋ ɛmɛnɛ. Ɛ ram mi jakä kɛ thop thop ɛnɔ. Ɛ ram mi naŋ jɛ yɛn jɛ ram mi jajɛ bɛ mission ɛmɔ bɛ wä thi̱n. Nööp kɛn ɛ jɛ jɛ. So kɔn nakä kɔn kɛ thop thop. Kä nɛy ti ŋa̱c kɛ thuk nuɔ̱ɔ̱rä tɛ riɛr mi cɔal ɛ thop thop. Nakä kɔn kɛ thop thop. Yɛrɛ tik bɛ jiɛn kä mɛ biɛ kuën kä mɛ biɛ kuën kä mɛ ɛ kɔn ɛ jɛ näk inak ɛn ɛ kɔn. Nakä kɔn kɛ thop thop. So ɛ kɔn ya bi nä ɛ banɛ wee kɔn ɛ nɛ nakä kɔn ɛ nakä kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p a ɛ ɣöö thilɛ a ɛ ɣöö mi nakä nɛ yɛ. Thilɛ a ɛ ɣöö mi nakä nɛ kɔn. Nakä kɔn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö gua̱a̱ a ɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ tɛɛni kɛ ciɛ ma̱a̱ri. Ŋa̱ckɛ GPS wiani ti a ɛ ɣöö thi̱n. Ŋa̱ckɛ kɛ mäni gua̱a̱thkɛ ɛ ɣöö a ɛ ɣöö tɛ gua̱a̱ ɛnɛ. Ko̱r ya tëër a ɛ ɣöö ko̱r tëër kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Lakin kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r yɛ lo̱o̱ bɛ thuɔ̱ɔ̱ bɛ nhɔ bɛ wee di tëër kɛ jɛ a ɛ ɣöö. Lakin ɛn ko̱r ɛmɛ muc tëër kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r mä ti kä kumɛ ko̱r tëër kɛ ji̱. Nuɔ̱ɔ̱r mä ti raar ko̱r tëër kɛ ji̱. Nuɔ̱ɔ̱r mä mɔ cap ko̱r tëër kɛ ji̱. Nuɔ̱ɔ̱r mä mɔ gar ko̱r tëër kɛ ji̱. Lakin ya tëër kɔn ɛ ja̱a̱ŋ tëër kɛ kɔn ɛ di̱r ja̱a̱ni. Kɛl mä go̱rɛ bi rɔɔdɛ lɛ yɛn ɔ ɛ di̱r ja̱a̱ni ti nyieny kɛ kɔn. Bi gaat ja̱a̱ni kul bä wee kɔn yak ti ko̱r kɛɛl kɛ yɛ nɛɛnɛ kɔth thilɛ kɔth thi̱n. Ɛ kumɛ ni nyieny kɛɛl kɛ yɛ. So nyieny ni kɛ kumɛ kɛ di̱r ja̱a̱ni te ya jɔk yɛn moc kɛ kot kumɛ. Ko ɛŋu mä ŋot jɔɔrɛ nyɔ ya ɛ jiö yɛn ɛ wiarɛ nuɔrɛ thuɔ̱k kɛ mäni detkiɛn ya ɛ wunɛn mäni jiö kɔn. Liɛy jiönan ɛ liɛy mä di̱i̱t yɛ liɛy mä tɔt ɛn jiönan kualɛ kueŋ kä social media min bä post ya ɛ post baŋ. Mä wi̱i̱ wä guic ɛn jiönan. Liɛy ɛ jɛ ɛn jiök. Yɛ liɛy kɛ liɛc mä di̱i̱t. Yɛ liɛy dee wee raan ɛn jɛn jiök puɔ̱nydɛ. Yɛ liɛy dee wee raan. So ŋa̱cnɛ jɛ liɛwnɛ lakin ɛn ɛ bi liɛw kɛ ŋu. Yɔnɛ li̱wä ya wee kɔn ya wee nyieny kɛ kɛ kumɛ nyieny kɛ di̱r ja̱a̱ni te ya rɔ di̱t moc kɛ biɛni kumɛ. Te ya nɛ kɔn wä ja̱a̱n nakɛ kɔn kɛ thop thop. Kɛl mä go̱rɛ banɛ kueŋ wi̱i̱dan banɛ ŋa̱c ɣɔn nɛ liɛw kɔmɛ nɛ li̱w kɛ gaat kɔmɛ. Mɛ kua rɛp nɛ män kɔmɛ. Ŋuɔ̱r kɛnɛ gaat kɔmɛ ɛ yiëë kumɛ ni nyieny kɛ kɔ. Nyieny kɔ kɛ di̱r ja̱a̱ni te ya rɔ̱diɛn tɔ̱w rɛy kumɛ. Ya rɔ̱diɛn moc kɛ koth kumɛ. A thil wur mä bɛ wur nuɔ̱ɔ̱rä mä bɛ ji̱th ɛ gɔ̱ŋ. Mä bi wee. A thil ciek nuɔ̱ɔ̱rä kɔn diaal ŋa̱cnɛ jɛ nɛ liɛw kɔmɛ ɛ mi li̱w kɛ kɔ ɛ. Mi ba bä waŋ nɛ kuth kɔ ɛ. Tɔ̱tɔ̱ diaal tɔ̱ tuɔɔk tɔ ɛ. Yɔnɛ li̱w ɛ walɛ mä nä kɔn ni ciaŋ kɔn nɛ ya wee liɛŋ kɔ ɛ kumɛ ni näk kɔ a a. Kɛ di̱r ja̱a̱ni te ya rɔ̱diɛn tɔ̱w rɛy kumɛ. Kä la̱r kɛ kɛ cieŋ däär in buɔ̱ɔ̱r ya la̱r kɛ wäär. Ɛn jɛn i̱ wi̱i̱ kulɛ nɛn Kuoth go̱rɛ bɛ nyuɔ̱th yɛ ɛn jɛn kuenyɛ mɛ la kuany kɛnɛ na bɛ thi jɔr mä dɔ̱ŋ mä mar kɛ thi̱nɛ. Kɛ mä pɛl kɛ dɛ ti kɛ nɛy ti kɔŋ te dee liam thi̱n. Mä pɛl kɛ dee moc kɛ jur. Dee la moc kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛl dee moc kɛ jur da̱rɛ ɔ dee ya lɛl ɛ kɛn. Lɛl kɛ cieŋ dee rim bo̱rɛ tɛny. Kä Kuoth nyuth ɛ yɛ kä yɛn ɛ yɛn kɔmɛ nyinkun ɛ kɔn ɛ kumɛ nɛ nyieny kɛ ji̱ IO. Ji̱ IO te wa wä nään ɛ gaat. Te wa wä kuaŋ ni kuth. Ɛŋu mi dɔ̱ŋ mi go̱rɛ bia nyɔɔn nen mi bia nyuɔth yɛ wä ya wä go̱rɛ bi ben bi Salva Kiir bɛ lar kɛ thok ɛ ŋän nyieny kɛ nuääri yɛ dee mi lat. Mi jɛn tia li̱p dɛn ɔ yɛ dee mi lat. Yɛ dee mi lat. Mi yɛn ya wä tia li̱p dɛn yɛ dee mi lat. Yɛ dee mi lat. So tia ŋäcä walɛ ɣöö di arrest 10 days mi i̱ cop kä tɛn a jäl bɛ thia̱a̱ŋ kä Jubɛ. Ɛn dee cɛ mɔ ɛn dee RSF tɛ jäl kä yio̱w. Gol yio̱w dääpä i̱ cop ɛn kɛn di kulɛ ben kɛ raan Saudi Arabia deputy nani kulɛ ben. Bɛkɛ mɛ yan ɛn kä social media ɛ ti Salva Kiir bɛ jɛ ɛ yio̱w ɛn ti kɔn ya no̱o̱ŋ. Yio̱w dääpä bia gunship nyɔ nɛn ɛ nyɔ bɛ rɔ nyɔ bok. Gunship bɛ rɔ nyɔk bo̱k. Kɔn i̱ ciaŋ mi bo̱k kɛ gunship yio̱w ya wi̱i̱ ɛ ɣöö thikɛ yio̱w te wa ɣöö jur nä gunship. Kɛ ɣöö gunship la wa yio̱w kɛ yɔr piny bɛ kulɛ ben. Yɛ bee baŋ mi ya̱c nɛn yɛ ben ɛ gunship ɛnɔ ya 3 million ya kɛ yɔr piny. Yɛ bee baŋ gunship yɛ bee kɛɛl ben ɔ kɛɛl ɔ ɛ 3 million. Ben ɛ kɛɛl gunship kɛɛl ben dɛ ɛ 3 million. So mä yɛ ben ɛ 3 million ɛ tɔ ba kɔn bɛ nä tɔ. Ɛ 3 million ɛ tɔ ba kɔn bɛ waŋ tɔ. Ɛn imɛ yia gunship nɛn yɛ ben ɛ yio̱w ɛn tɔ ɛ 3 million. Yɛ yio̱w tɔtɔt. So wanɛ thi̱n. Lakin kɛ buɔ̱m Kuɔthdan kɔn mi ŋa̱thnɛ Kuoth. Mi ŋa̱thnɛ Kuoth kɔn. Mi ŋa̱thnɛ Kuoth. Mi ŋa̱thnɛ Kuothdan. Kɔn mi näk kɔn ɛ ɣöö yanɛ Kuothdan yanɛ ɛ ŋäth. Mi ŋa̱thnɛ Kuothdan ciɛ mari ɛ dul kɛɛl ɛ dan. Dul kɛɛl ɛ dan. Dul kɛɛl ɛ dan. Mëë yo Goliath yɛ bo̱o̱r, yo David yɛ bo̱o̱r nä Goliath. Dulan kɛɛl ɛmɔ mɛ yan ɛ yuɔr dee Goliath nä. Kä Goliath lɛ rɛ, ɛn jɛn David lɛ rɛ ni dan kɛ lɔcɛ yɛ ka̱m Kuoth. Kɛ lɔcɛ ŋääth ɛ Kuothdɛ, kä ŋääth ci Kuothdɛ kɛɛl ɛ jɛ. Kä latdɛ jɛ ya Kuothdɛ dee kuɛth. Ɛn jɛn ɛ bi David mä duŋ tit bɛ Goliath bɛ nä. Ko̱r ɛ ta̱n thi̱nɛ, ɛ ko̱r Goliath kɛnɛ David. Yɛ lar yɛn ɛmɛ tuɔkɛ. This year yɛ ruac yɛ ko̱r Goliath kɛnɛ David yɛ lɛl. Yɛ lar kan so ko̱r ɛmɛ ko̱r David kɛnɛ Goliath. Ɛn ɛ ta̱nɛ thi̱nɛ. Kä ji̱ Israel ti kualɛ lɛ wek tɔ ji̱ Kuɔth, la wa Kuoth Israel, Kuoth Isaac, Kuoth Jacob. Mä jɛn ŋuɔ̱tnɛ kä Israel ŋäni yɛn ɛn ya Kuothdiɛn gɔk. Israel ɛ kɛnɛ Kuothdiɛn ya gɔk. So niɛn nɛ wäri ram mi nä wänɛ jɛn ɛ a wee ji̱th ɛ a wee ko̱r ɛmɛ tɛɛr kɛ nu tɛɛr kɛ dirɛ. Tini ni̱n ɛ walɛ ŋäcni ɛ ko̱r ɛmɛ ya tɛɛr IO. Mi tɛɛr kɛ IO ŋa̱ckɛ gua̱n te IO thi̱n. Tɛɛr kɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä, tɛɛr kɛ ciek nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ di ba yɛ da̱a̱. Go̱rkɛ ba yɛ da̱a̱ bia kuɛ, lakin yäŋ bi duɔth ni ciek nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl kɛ wuni nuɔ̱ɔ̱rä da̱a̱n diɔ̱k. Ɔ nuɔ̱ɔ̱rɛ rɔɔdɛ kui̱c ɛnu. Nuɔ̱ɔ̱rɛ rɔɔdɛ kui̱c. Nuɔ̱ɔ̱rɛ yɛn duŋ ŋa̱rä. Ciorä nuɔ̱ɔ̱r bäth. Lathɛ na liɛŋdɛ. Mi go̱rkɛ ba kulɛ woc ciorä nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ lathɛ na mɛ ya liŋ. Mɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱r kiɛl. Ba wee a nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱tɔ̱ kɛnɛ ji̱. Go̱rkɛ ba kɛl ɛmɔ ba wä woc. Lakin ɛ dee mɛl thuɔ̱. Kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti kɛ thi̱n. Ya nuɔ̱ɔ̱rä dee mɛl cuɔth. Nuɔ̱ɔ̱rä ya dee luäŋ a cuɔth. Kukɛ wä rɔy mäni kawayni kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ya dap piny mäni kawayni in gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Riɛm nuɔ̱ɔ̱rä thil ram a dee mɛl cuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lakin go̱o̱rɛ ba ŋa̱cä raan ɣöö ŋän ɛ ŋän nuɔ̱ɔ̱r. Go̱o̱rɛ bi rɔɔdu thiec ji̱ rɔɔdu rɛy dueelu rɛy kua̱niku rɛy gaanku ji̱n ɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Kä dee bɛy ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱r la can wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, dee bɛy ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ dee la lät ram ɛdɔ̱ŋ. La guɛy jɛ nuɔ̱ɔ̱r ɣöö dee la nä kua̱r ram ɛdɔ̱ŋ bɛyɛ. Mäni nuɔ̱ɔ̱r mä kiɛ gɔ̱a̱r lo̱k ɛ bɛ kua̱r ran la lo̱k ɛ bɛ cieŋ ram ɛdɔ̱ŋ bɛ yiɛc. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r mä kiɛ gɔ̱a̱r ɛnɔ. Dee nuɔ̱ɔ̱r mä irɛk kulɛ cɛŋ mä irɛk ŋa̱c kä i̱ gɔ̱a̱r dee kulɛ penikä. Dee penikä. Nuɔ̱ɔ̱r yɛn duŋ ŋa̱rä. Mä tëë wuni ti kɔŋ kɛ nhiandan rɛw nuɔ̱ɔ̱r tɛ nhiandan diɔ̱k. Mä ti nuɔ̱ɔ̱r nɛy ti kɔŋ kɛ ŋi̱thdan rɛw ti nuɔ̱ɔ̱r kɛ ŋi̱thdan bäkɛl. Mä ti nɛy ti kɔŋ kɛ dɔktori ti cop kɛ million dɔktori nuɔ̱ɔ̱rä da̱ŋ rɛw. Kuakɛ däbulu ɛn dɔktori tɔ. Nuɔ̱ɔ̱r yɛn duŋ ŋa̱rä. Kä thilɛ ram ma dee buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä. Mi lo̱o̱ ya wä bɛ woc ɛ bɛ nuɔ̱ɔ̱r ba wi̱c ɛ la show yɛ dee tuɔɔ. Yɛ pay tuɔɔ bi nuɔ̱ɔ̱r nyieny kɛ raan. Yɛ pay tuɔɔ. Riɛkdan ɛ. Yɛ ɣöö yan ɛ bum. Kɛ yäŋɛ nuääridan dhiec is enough. Lakin riɛkdan ɛ ɣöö di thil kɔn lɔc kɛl. Ɛ yɛ quality ɛ yɛ nyuɔ̱th ɛmɛ tɔɔdɛ bɛ. Ɛ IO mɛ ya tuɔɛ. Nɛy diaal ti jiɛc kä IO ŋuan kɛn i̱ kɛ jiɛc mä bikɛ wä dɔr wa wä form ni IO mä dɔŋ anyɔ. Tanɛ kɛ IO Taban. Tanɛ kɛ IO Taŋginyɛ. Tanɛ kɛ IO Kitguaŋ. Ɛn te diɛn ɛ bi tekɛ IO Parkol. Yanɛ wee raar rɛy IO. La jiɛc ram ɔ bi wuc bi rɔɔdɛ nyɔ nya̱a̱c nɛ rɛy IO nyɔ bi ram ɔ jiɛn bɛ wä nyɔ nɛ jɛn IO ya bäny pinyɛ IO. Mɔ ŋu. Lɔcdan go̱o̱rɛ banɛ no̱ŋ nɛ gua̱a̱th kɛl. Ɛn jɛn in go̱o̱rɛ nɛ bäth. Ɛ IO mɛ i̱ nɛ it gua̱a̱th i̱ kɛ ti thi̱nɛ ɛ. Ko̱mä jiɛn ɛ i̱ Parkol dee jiɛn mä bɛ wä tuk IO the link. I̱ General Gatwec Duel dee jiɛn mä bɛ wä wee IO Kitguaŋ. I̱ Taban bi jiɛn mä bɛ wee IO two. Ɛ nyɔ bi Taŋginyɛ bi wä kɛ IO nyɔ kɛnɛ. You see. Mɔ i̱ kɛ jiɛc ba wä tuun ni part ni te kɔŋ la wä ram ɛ jiɛn bɛ kap ni nɛ jɛn IO. Bɛ wä canɛ bɛ bi IO bɛ IO mä dɔŋ wä dap la wä ni ram ɛ bɛ IO mä dɔŋ wä dap la wä ni ram ɛ bɛ IO mä dɔŋ wä dap. IO mä jiɛ ɛ ma dee wä bäny piny ɛ kɛn. Tëëkɛ mä yan ɛ liŋ rɛy IO jɛn puɔ̱nydɛ mä ya lär kɔn ɛ kɛn di̱r kɔn diaal. Mä ya lär kɔn ɛ kɛn. Tëëkɛ mä i̱ rɔɔdɛ tɔ̱w ɛ wanɔ rɛy IO. Ko̱ŋ Kitguaŋ dee wä la Kitguaŋ mä dɔ̱ŋ. Yɛ dee ya wi̱cɛ dee moc kɛ IO. Kɛn diaal wa kä tuɔm kɛ IO. Bi Parkol ben IO. Taban IO. Tëëkɛ mä i̱ rɔɔdɛ liŋ thi̱n. Mä ya lär kɔn mä tɔ̱ɔ̱k kɛn kɔn. Kɔn nɛy ti ti tɔ̱ cap ti. So go̱rɛ ba lar kɔn clearly. Mä ya wä tuunɛ mä dɔ̱ŋ wa bi ram mä kap bɛ kap nɛ jɛn IO mä ŋu. Go̱o̱rɛ banɛ go̱o̱rɛ nɛ ni lɔc kɛl bäth duŋdan yɛ thilɛ mi dak kä kɔn. Ɛ lɔc kɛl bäth ɛn in go̱o̱rkɛ. Lɔc cie man cie. Ɛn jɛ ni ŋot jɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi ŋot jɔ̱ɔ̱r. Ɛ lɔc cie man cie kɛ ni ŋot jɔ̱ɔ̱r. Ɛ yɛ nyuɔ̱th ɛ kɛlɛ. Ɛ ɣöö ni ŋot jɔ̱ɔ̱r ɛ lɔc cie man cie. Yɛ ɣöö tɛkɛ ram mi lo̱o̱ IO. Mëë ina nyieny ka̱n kɛ ko̱r Pajut. Ram mëë nhiam mëë kɔn ben raar. Mëë bi bɛ ruac ɛ wala ya ɛ wä murvurk ɛ ŋa̱ni. Ɛ gua̱ndan ni Gatduel. Ɛ nyi ram ɛ yo ben raar Hawel bɛ wä ruac ni kä radio Tamazu. Bɛ wee IO murvurk. Ɛnɔ nyuuth ɛ ji̱ ŋu. Ji̱n ciek nuɔ̱ɔ̱rä mɔ, ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mɔ, ji̱n dɔaŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Nyuuth ɛ kɔn ɣöö go̱r nɛn ɣöö bäth ɛ riɛkdan ɛ i̱ ɣöö tɛm ɛ lo̱o̱n ɛ kam ni kɔn. Ɛ rɔ ɛ cie man ciek ɛ riɛr mi cɔal ɛ cie man ciek bäth go̱r nɔ banɛ mi̱th kä tuɔɔk kɛɛl kä banɛ ma̱a̱k kɛ kubaay kɛɛl. Ɛn jɛ ni ŋuɔr jɔ̱ɔ̱r ɛnɔ. Ɛn jɛ ni ŋuɔr jɔ̱ɔ̱r thilɛ mi dɔ̱ŋ. Ɛn jɛ nɔnɔ ni ŋuɔr jɔ̱ɔ̱r. Ɣöö banɛ loc kä ɣöö bi ran ɛn ɛ cie man ciek. Ɛn jɛ ni ŋuɔr jɔ̱ɔ̱r. Bɛ te riɛr mi dɔ̱ŋ bɛ yɛ bä tim. Ruac mɛ go̱rɛ bä lar ŋa, go̱rɛ bä lar nyimaar. Ni Panan Elizabeth Shulam. My sister. Mɛ ladä kɔn a kɔn a riɛm. Riɛm ɛ dan ya mar. I̱ riɛm ba. Riɛm mɔ ŋuɔ̱t kä ka guɔ̱ɔ̱r. Ruacdan ɛ ŋänä ni dan yan rɔ dan lɔs. Kɛ biɛl ti ŋuan. I̱ ram ɛ raan thol wi̱ni yan ɛ mi̱th kɛɛl ɛ jɛ. I̱ ram ɛ raan nääk ɛ yan ɛ mi̱th kɛɛl ɛ jɛ. Kä ka kɛ bi̱i̱r kä ka kɔn bi̱i̱r. Yan rɔ dan wä lɔs. Go̱r nɛ banɛ rɔ dan la. Yɛn ɛ tekɛ rundan ti ma ken nuɔ̱ɔ̱r nyuur gua̱a̱th kɛl ɛ bɛ ŋuɔ̱t ti̱ti̱ bɛ kɛ tim. Yɛ tɛn ɛ tekɛ run ti nyin ŋuan jiɔni kɔn banɛ loc ŋuɔ̱t ti. Kɔn ɛ ji̱ ka̱n yan gua̱c. Lakin tɛkɛ duŋ lɔaacdu mä tëë ji̱. Mi go̱o̱ri bi kulɛ no̱o̱ŋ raar lakin yɛ bi no̱o̱ŋ raar kɛ ŋä thil ŋä mickilɛ kɛ raan. Thil ŋä mickilɛ kɛ ji̱ dhaatu. Luɔthɛ ji̱ ji̱ nyin maar mi di̱t mi te nhiam. Yɛn ɛ mi thuk i̱ dee mil nɛn mi tɛɛ riɛr mi di̱t mi jiɛ mi dee la̱r ji̱. No, i̱ dee mil tuɔɔ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ nyimaar ti di̱t ti te nhiamdä ti luɔ̱thä. So bä i̱ luɔ̱th yɛrɛ kɛ. Lakin ŋäcni duɔ̱ɔ̱p mi ruac jɛ ji̱ kɛ ŋä. Ŋäcni ɛ ŋä nyimɔɔr i̱ tɔt ay mi go̱ri bi ŋä la̱r duɔ̱ɔ̱r bi ŋä jɔ̱ɔ̱ny a lɛl ɛ nɛ mɛ. Dee lɛl ɛnɛ, dee lɛl ɛnɛ, dee lɛl ɛnɛ, dee lɛl ɛnɛ kɛ dɔ̱ŋ ŋäc i̱ ŋuɔ̱t ni ŋɔa te ya ŋäc. Ɛ nyɛn kualɛ bi nɛ ɣöö di kɔ thil ram mi lät kɛ kuakɛ lɛ lar. Mi tëëkɛ mi yɛ gɔ̱ŋ bi ŋä jɔ̱ɔ̱ny a lɛl nɛ mɛ yɛ gɔ̱ŋ. Kɛ guamɛ ga̱a̱c nɛ na. Guäär nɛ na mickilɛ kɔn diaal riɛk nuɔ̱ɔ̱rä ɛŋu? Ɛŋu i̱ nuɔ̱ɔ̱ri rɔ̱diɛn liŋ? Ɛŋu mi rɔɔdɛ dui̱r? Ɛn kɛn ti kɔn diaal ta̱nɛ go̱o̱rä thi̱n. Ta̱nɛ go̱o̱rä thi̱n. Go̱o̱r nɛ na riɛkdan ɛŋu? So kɔn diaal mä yɛ duɔl lar ɛn walɛ kä kɛ wä guäthdɛ kä ŋäc jɛ bi ben bi ɛ lar kɔn ciɛ ma̱a̱ri ɛ nya lɛlɛ nɛ cäŋɛ dee lɛlɛ nɛ dee lɛlɛ nɛ la tɛɛnɛ la tɛɛnɛ. Kɛ kɔn daap ni ji̱ kä ŋä. Ji̱ kɔn nɛn ni raar kä ŋä. Ŋänɛ ga̱a̱c kä ŋä. Kɛ go̱o̱rä ni riɛk nuɔ̱ɔ̱rä tɛ̈ wi̱ni ni ciaŋ. Riɛk nuɔ̱ɔ̱rä ga̱a̱c ni ŋänɛ ɣöö ciɛ ma̱a̱ri ti̱ti̱ ɛŋu mi dee lɛlɛ kɛ. So mi ka ŋa̱t ka ŋuɔ̱t ka kɛ ŋa̱c mi la dee rɔɔdɛ gɔ̱ŋ bi ben kä ŋä. Bi jiö ŋuɔ̱t kɔn la lɛl kɛ kɛn a walä. Mëë yɛ liŋ ɛ la lɛl kɛ kɛn ɛ lɛl kɛ kɛn. It's as simple as that. Thilɛ topic mi di mi go̱rɛ every day bi raar bi lat ni jɛ tanɛ riet ti ŋuan ti banɛ riɛl kä. Yɛn bi lat ni kɛl ni ciaŋ. Kä ma ŋäc kɛ ɣöö ba lɛl di ku kɔn jiö ciɛ mari ba lɛl nɛ. It's as simple as that. Kɛ go̱r nɔ bi riɛkdan bɛ thuɔ̱k. Riɛk ɛ i̱ jälɛ kɔn kɛɛl go̱r nɛ bɛ thuɔ̱k. Riɛk yan liŋ ni rɔ̱dan ɛmɛ däk kɔn pinyɛ bi ram mɔ mi̱th jɛ ruaadɛ bi ram mɔ mi̱th jɛ ruaadɛ mɛ. Ɛn jɛ riɛk in tanɛ go̱rä dɛ. Kɛ ɣöö jɛn in näk kɔn. Kɛ ɣöö yan ɛ däk piny yan ɛ la ciɛ man ciek. Ɛ riɛk la wa ciɛ man ciek thilɛ jɛ. La nɛ kɛ thuk kɔn lakin thilɛ jɛ ɛn jɛn in thuk kɔn. Kɛ ɣöö mä riet ila jɛ ciɛ man ciek tɛth thi̱n thilɛ nuɔr mä dɔ̱ŋ mä dee wä dee nuɔr mä dɔ̱ŋ wänä. Thilɛ nuɔr mä dɔ̱ŋ mä dee ja̱ dee wä jiɔ riɛm ɛmɔ jiäkɛ thilɛ riɛm mä jiäk gölä. Dämac kɛɛliw mä ya yɔr. Wian in pɛn a thi̱n diɛ rɔɔdɛ lɛl. Wian in pɛn a thi̱n in dämac. Thil ram mä dee mi lɛl an a wakä mɔ thil ram mä bo̱o̱n nä ba. Dee mi tuɔɔk kɔ dämac kui̱ wian mä ya yɔr dee ram mä te ni nyuurä ni guɔ̱thdɛ dee ni te ni tɔɔyɛ dee wänä. Dee ram mä te ni jäl dee wänä. Kä nɔmɔ ya näk kɛ guɔ̱c ya nä. So thil ram mä dee mɛr an ɛ bakɛ mɛ ɛ ya bä bä näk ni ji̱. Ɛ bakɛ kui̱ nɛɛni ti̱ti̱ kä ɛn duer duɔ̱ɔ̱p nɛɛni tɔ̱tɔ̱ dui̱rɛ jɛ. Kɛ duer kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ kɛ wee duɔ̱ɔ̱p nɛɛni ti go̱rkɛ duŋ go̱rkɛ na ayɔ ayɔ tɛth thi̱n tɛ wiandɛ mɛ ŋa̱ckɛ tɛth thi̱n mɛ wee na kä cap rɛy gaat nɔmɔ ŋu. So yɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Lakin jiɔ yɛ tɛk kɛ dec mɛ wee rɛy Jubɛ walɛ. Kä dee ɛmɔ dee RSF. Kä mɛ wä cup rɛy. Wuɔcdɛ banɛ wuɔc kɛ ŋa̱th nɛ Kuothdan bi kui̱ran kɛl wä lät. Go̱rɛ banɛ kuɛr kɛ tet kɛl. Banɛ kuɛr kɛ lɔc kɛl. Banɛ ca̱r kɛ ŋi̱th kɛl. Tɛmɛ la la̱rkɛ ɛ ji̱ luaak Kuɔth. Ya wee bä i̱ guɔ̱r kɛ tiecdä kɛɛliw. Kɛ ca̱rä kɛɛliw. Kɛ nhöödä kɛɛliw. Ɛn jɛn nɔmɔ ni go̱r nɛn te di. Banɛ ruac ala Nuäär kɛ lɔcdan kɛɛliw. Kɛ tiecdan kɛɛliw. Kɛ nhöödan kɛ Nuäär kɛɛliw. Kɛ ɣöö di mi kuanɛ protect. Kuanɛ protect ni ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛ nyɛn i̱ kuanɛ protect kɔn diaal. Kuanɛ protect ni Nuäär. Mä ŋän nyalɛ na walɛ. Mä yɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä yɛ li̱w kɛ ciöt Nuäärä dee lɔcdä tɛɛth. Dee tok dɔl. Yäŋ bä te bɛ Ruth. Yɛ min ti kä thi̱n kɛn diaal. Thilɛ ram mɔ ina kueth mɔ ni nɛy te ya ŋäc jɔ. Kueth kɛ ji̱n ler mɔ nɛy te ya ŋäc jɔ ji̱n ɛ ji̱n ŋa. Te ya ŋäc jɛ kɛn ɛŋu mä cami. Ɛ wiani ŋa diɛn dap kɛ ji̱ thi̱n tɔ̱tɔ̱ diaal tɔ̱tɔ̱. Ruɔ̱r kɔ kɛ kɛ ŋu, ruɔ̱r kɔ kɛ kɛ ciöt Nuäärä. Ɛn ni ram mä lär ji̱ mä jiɛ lär yɛ kɛ ciöt Nuäärä. Bi tha̱a̱ŋkun bi raar bä ba wee di. Ŋäc tɛkɛ nɛy te tekɛ nyin lo̱cnikiɛn te ŋa̱ckɛ kɛn ɛn duŋ Nuäärä mɛ. Tɛkɛ nɛy te ya dap luɔr kɛ jɛ kɛn ɛ kɛ Nuääri. Tɛkɛ nɛy te ya dap ɛ kɛn ɛ kɛ Nuääri luɔr kɛ jɛ kɛn. Nɛy te tɔ̱ŋ ram kɛl kɛ kɛ. Kä Nairobi yɛ kuɔm rɛy Nuääri ta̱a̱ run da̱ŋ wäl bä ŋuan. Rɛy Nuäärä kä Nairobi. Tɛ surɛ dämä yɛ kɔŋ kueŋ kanɛ surɛ mɔ surɛ kuanyä. Ŋa̱cä Nuääri kɛ ŋa̱ni. Ta̱a̱ kɛ 16 governors. 16 governors ta̱a̱ kɛ kɛ rɛy Nuäärä. Each county akɔ imɔ i governor. Kä Nairobi ŋa̱ckɛ nɛy teti kä Nairobi. Yɛ la kuany mi di̱t mi kemel tuɔɔk kä Kinyɛ kuany ɛ yak kuany. Ɛn wiaa na yɛ Nuääri ŋa̱c thi̱n kɛ ŋa̱a̱ni. Ŋa̱cɛ Gaa-jaak kɛ ŋa̱a̱ni ma yikɛ wee nɛ ŋu mi luɔt kɛ kɛn. Ŋa̱cɛ Gaa-jiö. Ŋa̱cɛ Ciëndak kä diɔ̱ɔ̱k. Ŋa̱cɛ ji̱ Bentiw kä bärɔw. Ŋa̱cɛ Gaawäär, ŋa̱cɛ nɛy diaal. Mi ŋä thiee ɣöö ɛn Nuääri Bentiw ma yikɛ wee nɛ ŋu mi luɔt kɛ kɛn kä bi ka jɔw run kɛ kä bä ka jɔw dee la̱r ji̱. Mi ŋä thiee Ciëndak diɔ̱ɔ̱k ma yi wee nɛ ŋu mi luɔt kɛ kɛn dee la̱r ji̱. Ŋa̱cɛ kɛ Nuääri kɛɛliw. Mɔ na nɛn ŋä baba bä ruac ya ruac jɛ ram mä kuɛ Nuääri. Yɛ kuɔm rɛy Nuääri kɛ run da̱ŋ rɛw ta̱a̱ kɛ run da̱ŋ wäl bäŋuan. Mëë kuɔmä rɛy Nuääri. Kä thimɛ yo̱o̱ rɔɔdɛ tuël thi̱n. Kä ka̱ŋä mil guɛyɛ kɛn ɣöö ŋän ciek. Ɛn ɛ yɛn nɔ. So ŋa̱cɛ kɛn ɛ la baba ruac kɛ yɛ Nuääri mɛ ŋa̱cɛ yɛ yɛn diaal. Thilɛ ram mi di̱ŋ ɛ jiök ɛ kuɛ ji̱ Wulaŋ. Kuɛ Gaa-jaak, kuɛ ji̱ Bentiw, kuɛ ji̱ Ciëmburcä, kɛ kuɛ Gaawäär. Thil ram mi kuɛ rɛy Nuäärä. Thil ram mi kuɛ rɛy Nuäärä. Thil ram mi kuɛ rɛy Nuäärä. Kɛ ɛn i̱ wian mi Nuäär wä thi̱n. Ɛ Nuäärä kɛl ɔ i̱ jiɛ ɔ bɛ represent ɛ Nuääri tɔ. Leadership ɛ ti kɔ kä Nairobi. Duŋ Kuoth i̱ car nɔ leadership ɛmɛ duŋ luɔ̱c ɛ jɔw duŋ tɛmɛ ka̱m kɛ ŋä Kuoth kɛn diaal mä yi̱ luny jɔw. Lakin ram ɛ käm kɛ ɔ kuäär. Ya näk kɛ ko̱r 2013 ti ko̱r 2016. Ram ɛ käm kɛ ɔ kuäär la i̱ chairman duŋ ba ram ɛ la̱r kɛ kuany kɛ tetdɛ. Ɛ jiɛn thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. One week ago yɛ ruac kɛ jɛ rɛy lɔcdä lɔcdä ɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Yɛ jiɔ duŋ ti tekä. Dee election mi dɔ̱ŋ dee inyɔɔl läni dee lar kɛ tet dukɔ dee Nuɔri rɔ̱diɛn mat. Lakin thilɛ jɛ tekä. Kɔ mä i̱ ŋän mä i̱ lɔcdä jiɛ la wa wä tiɛm ni nɛɛkä ti gɔw ti ŋa̱c ram mɛ mä yɛ jiɔ dɛmɛ lɛl dee luäŋ aläni. Kɔ ɛn raan rɛy tekä kɛɛliw ti kɛ nɛɛku te tëë ni rɔɔdu. Kukɛ la diɔ̱k kukɛ la ŋuan ŋäci ɣöö ruun mä yi ŋuc jiö lɛl nɛmɛ dee lɛl mä yi ŋuc jiö lɛl nɛmɛ dee lɛl. So jɛn ɔ. So mi la baba rɔy ya yɛ ɣöö kuey yɛ ŋa̱c yɛ yɛn diaal. Ɛ raan thiec ŋä pɛ. Kɛ thok duëëliɛn. Bä lar yɛ yɛn ɛ nɛ nɛy te tëëdi. Mä ya̱r rietdun lar ba bɛ jiɛ gua̱a̱dɛ kɛ bɛ rɔɔdɛ woc. Bä lar yɛ. Kä ni ciɛ nɛy ti ti kɔ ŋa̱c ɛ Nuɔ̱ri ti mɛ a lar kɛn nɛ mɛ pek kɛl ɛ pek kɛl. Kɛ Nuɔ̱ri da̱ŋ ŋuan rɛy Nuɔ̱rä. Rɛy kä county ni kɔn da̱ŋ bäkɛl da̱ŋ wäl bäkɛl. County ni da̱ŋ ŋuan kɛn a rɔ̱diɛn ɛ jɛn mä ya duɔl lar kɛn biɛ bɛ jiɛ guäthdɛ. Ŋuan kiɛ la mar wi̱c jiɛn ri̱r. Ŋa̱c kɛ kin diaal. Lakin go̱o̱rä bia niɛn a walɛ ciɛ ma̱a̱ri kɛ bia buut kɛ nɛy tɔ bak ni kɛn tɔ bakɛ. Niɛnɛ kä buɔ̱dɛ ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ko̱rɛ mɛ nyiecnɛ kɛ di̱r ja̱a̱ni te a rɔ̱diɛn tɔ̱w rɛy kumɛ. Te kua kɔn lɛ näk kɛ thop thop. A lɛy rɔɔdɛ nyiecnɛ kɛ di̱r ja̱a̱ni. Te ya rɔ̱diɛn tɔ̱w ya rɔ̱diɛn moc kɛ bi kumɛ. Kä na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn kɛ thop thop ya kɔn näk kɛn kɛ tërkiɛn. Länä yio̱o̱k kɔn. Länä kɔn rɔ̱dan ɛ riɛmdan jɛ ruadɛ ni näk rɔɔdɛ. Yɛ kɔn riɛr riɛr ɛ di̱t ɛmɛ. Ɛ riɛr ɛmɛ thilɛ ram mi yiëë car lakin bä nyɔl ɛ riɛr. Yɛ jiɔ Nuɔ̱ri banɛ kuɔny kui̱ kumɛ. Kä banɛ kuɔny kui̱ IO. Kä bi cap kɔn kuɔny. Kä bi gaat kɔn kuɔny. Banɛ kuɔny ni kädi. Ɛŋu kuny ni kɔn kɔn rɔ̱dan ɔ. Piny ɛŋu cɔl ɛn Nuɔ̱ri jɛ ruaadɛ. Ɛŋu bɛ Nuɔ̱ri cɔl kui̱ kumɛ. Kɔn Nuɔ̱ri ti kui̱ kumɛ cɔl ɛ kɛ kɛ di̱r kɔn. Wä kɛ ko̱r banɛ kɛ wä nhääk kɔn kɔn rɔ̱dan ciɛn mä duŋ di̱i̱t mä yan ɛ bi lo̱ŋ ɔ banɛ mal wec rɛydan. Kɔ kɛ di̱r ti di̱r mɔ ya lar kɛ nɔ mä di̱i̱t. Bä ku thuk kɛ jɛ ciɛ mari riɛr ɛmɛ lar ɛ kɔn ciɛ man ciek ɛ yiɛ riɛt mä tɔt. Riɛr ciɛ man ciek go̱rɛ banɛ loc jɔw banɛ loc kɛ ciɛ man ciek. Ya tuɔk kɔn ɛ gua̱ndan ni Gatduel. Yɛ tuɔk kɔn ɛ gua̱ndan ni Gatduel kɛ ɣöö di mëë i̱ ko̱rɛ dan pa jut yɛ wee di. Mabruk. Ɛ riɛr ɛmɔ ɛ riɛr mä di̱i̱t kɛ ɣöö riɛr ɛ ram mä di̱i̱t mä raan Nuɔ̱ɔ̱rä. Yɛ kɔn nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ram mä wä lo̱pi loc dup ɛ na riɛkdɛ. Yi mɔ duɔ̱ɔ̱p guändit. Yi mɔ duɔ̱ɔ̱p ram mi di̱i̱t. Yɛ kɔn nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p kän duɔ̱ɔ̱p mi nyuɔ̱th kɛ ram mi di̱i̱t yɛ bi nyuɔ̱th bɛ yi jiɔn duɔ̱ɔ̱p mi jɛn ɛn duɔ̱ɔ̱p mi buɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca̱r bi nɛn ni tin lɛ rɛ. Bikɛ guɔ̱ɔ̱r mi kɛ te gɔw bikɛ guɔ̱ɔ̱r mi kɛ te jiɛ biɛ jiɔ a guɔ̱ɔ̱r den ɛmɛ jiɛ kɛ kɔn. Bia niɛn a mal. Lakin niɛn a ŋa̱c jɛ ɣöö kɔn ciɛ man ciek. Kä kɔn mi kanɛ ni riɛr kɛ thok kɛɛl. Kanɛ ni ma̱a̱ kɛ kuba̱y kɛɛl. Kanɛ riɛkdan ni nyuak kɔn diaal mi ŋut ti dɛy ti kui̱ kɛ dɛy ti kui̱. Thilɛ wian mi banɛ wä thi̱n. Ni walɛ carɛ ɛ ɣöö ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä ŋu mi bä lät rɛ jɛ. I̱ ta̱a̱ kui̱ kumɛ bä nuɔ̱ɔ̱ri lät rɛ ŋu. Mi ta̱a̱ kui̱ a yɛ ɣöö bä nuɔ̱ɔ̱ri lät rɛ ŋu. I̱ kɔn jiɔ cuɔ̱ɔ̱rä nuɔ̱ɔ̱r weu ɛ ca bat mɔ ya cum ni kɔn yan a wä ka̱p. Palɛ cuɔ̱ɔ̱rä nuɔ̱ɔ̱r weu. Palɛ rier mi lat yɛ nuɔ̱ɔ̱r weu. Kɛ ɣöö rueer ɛmɔ rier mi a cum ni kɔn. Ya kɔn wä cum yan ɛ wä ka̱p. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi bi rɔɔdɛ gɛr kɛ ɣöö di kanɛ kumɛ understand kɔn. Ya kɔn bi bɛl kɛ ɣöö kuey nɛ dääk community kɛnɛ politician kɛ dääk community kɛnɛ kumɛ. Kɔn ji̱ politician mɛ ikɛ jiɛn kä politics bikɛ ben kä community. Lakin kanɛ dääk community kɛnɛ politics kanɛ ŋa̱c ŋɔaani diaal lial wanɛ thi̱n. Lial nɛ kɛ ka cuɔy kɛ wanɛ thi̱n. Kɛ buɔ̱m kɔc banɛ rɔ̱dan ŋi̱eec nɛ mɛ yɛ bi jäny. Yɛ kɔn bi naŋ nɛ päth da̱ŋ bärɔw bɛ thuɔ̱k. Päth da̱ŋ bärɔw yɛ kɛ bi naŋ bɛ thuɔ̱k kɛ buɔ̱m kɔc. Kɔn Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä yɛ ŋɔaŋ. Yɛ ŋɔaŋ kɛ rim gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti tiɛni rim ti di̱t yɛ ŋɔaŋ kɛ jɛ. Bɛ rɔɔdɛ ri̱r. Bɛ jiɔmdɛ lɛ lɔ. Jiɔm ɛmɛ bɛ lɛ lɔ. Bɛ jiɔm lɛ lɔ ciɛ ma̱a̱ri. Bɛ jiɔm lɛ lɔ. Jiɔm ɛ i̱ li̱eth ɛlɔ̱ŋ ɛnɛ i̱ ben kä kɔn i̱ li̱eth ɛlɔ̱ŋ kä waŋ a kɔn ɛn jiɔm ɛmɛ. Mi cakɛ kɔn ɛ Kuoth ɛ tër bɛ jiɔm lɛ lɔ. Bɛ kɔn lɛ moc jiɔm ɛ bi kɔ̱a̱c. Bɛ kɔn lɛ lo̱o̱ li̱i̱r. Bɛ ɛn jiɔm ɛ li̱l li̱th ɛmɛ bɛ lɛ go̱r pey mi bɛ lɔasin. Bɛ lɛ go̱r pey mi bɛ lɔasin ɛ nyɛn jiɔm ɛmɛ. Jiɔm yɛ li̱eth ɛlɔ̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Jiɔm yɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä waŋ ɛlɔ̱ŋ. Jiɔm yɛ li̱eth yɛ li̱eth yɛ li̱eth. Jiɔm ɛmɛ Kuoth duŋ nɔ̱kɛ jɛ kä cakɛ kɔn ɛ tër. Kä cakɛ män nuɔ̱ɔ̱rä ɛ tër kä ba gaat nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ da̱a̱p ɛ kɛn. Jiɔm ɛmɛ dee lɛ lɔ a pey mi dɔ̱ŋ. Dee kɔn lɛ lo̱o̱ li̱i̱r mi dee lɛ kɔ̱a̱c. Dee kɔn lɛ lo̱o̱ li̱i̱r. Ɛ kac ŋuɔ̱lɛ lɛ ben ba kɔn lɛ nääk buaar. Ɛ jiɔm ɛ i̱ li̱eth yɛn ɛ ŋɔaŋ kɛ li̱eth ɔaa. Ɔ mɛ i̱ li̱eth kä kɔn ɛ alɛ lɛ kɔ̱a̱c. Alɛ rɔɔdɛ lɛ ri̱r. Kɔ cakɛ kɔn ɛ jɛ tër. Kɛ kɔn ca ba kuɔny ni kɔn. Kɛ kɔn ca banɛ nään ni rɔ̱dan. Luɔ̱cnɛ Kuoth malec kɔn diaal. Kɔ yanɛ Kuoth pal ruëë. Yanɛ ŋi̱i̱nɛ riɛkdan yanɛ Kuoth pal ruëë. Luɔ̱cnɛ kä Kuothdan. Jiɔnɛ Kuoth malec kä jiɔm ɛmɛ lɛn yɛ lɛ gɛr ɛ jiɔm lɛ lɛ kɔc jiɔm yɛ leth ɛ kɔlɔŋ. A lɛ lɛ riɛr pemɛ ɔw di̱tdɛ. Ɔw di̱tdɛ ɛŋu bi jiɔm leth pek kɛl ɔ. Kä walɛ dee lɛ ba nhial pek a lɛ lɛ ba kɛ nhial rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ piny lɛ lɛ cäi. Bi tul piny bi tul nhial. Kä Kuoth ɛ Kuoth ca cakɛ kɔn ɛ tɛr. Kä jiök kɔn ɛ kɔn kuay Israel kɔ yɛ lar kä Isaiah chapter 18. Ɛ kɔn ɛ kɔn ŋa̱a̱ni kɛ kɔn kuay banɛ ni kä Kuc. Ɛ kɔn do̱r mä lɛy lɛy. Do̱r mä ker rɔɔdɛ mar kɛ do̱r ti kɔŋ. Do̱r mä ker rɔɔdɛ nyäth thil gɔlɔt. Yɛ lar kä Isaiah chapter 18. Isaiah chapter 13 yɛ lar thi̱n. Ɛ kɔn banɛ ni kä Kuc. Kɛ kɔn nɛy ti lɛy lɛy ti thil wa thakɛ. Thil kɔn mi nya̱a̱n ɛn rɔ̱dan lɔcdan ɛ kɛl buɔy lɔcdan ɛn ɛ cäŋ. Kä yɛrɛ nɛ fay. Lɔcdan buɔy yɛrɛ nɛ fay. Ɛ buɔy lɔcdan. Ɛ thit ti lätdan. Ɛ nhökdan kɛ naath. Ɛ nyuadan kɛl ɛ naath. A jiɔm ɛmɛ i̱ lëëthɛ a lɛ lɛ ri̱r. A lɛ lɛ woc. Ɛ tuaar nɛy ti kɔŋ lɛl ɛ cam ɛŋu cam kɛ kɔn ɛ tuaar kɔn ɛ rɔ̱dan ɔ. Ɛŋu bi jiɔm lëëth rɛydan mä nuɔrä? Ɛŋu? Ɛŋu bi jiɔm lëëth rɛy nuɔrä nɔ? Kä mualkun diɛt ɛ kɛ yiath piny dee Kuoth palun liŋ. Ɛŋu bi gaatkun thuɔ̱k? Kä te tek kɛ jɛ kɛ ɔ dapä kɔ yɛn. Ɛŋu ba kɔ ga̱a̱y? Yɛrɛ nɛy ti thimanikiɛn te dee Kuothdiɛn thiec kä dee kɛ la̱ŋ kä dee Kuoth dee ruacdiɛn dee liŋ a Kuoth. Kuoth la liŋ ruac mandabä. Mandabä. Mi yi lar liɛŋ kɛ jɛ a Kuoth. Mari. Ɛ jiɔm lɛl ɛ kɔc rɛy nuɔrä. Jiɔm yɛ li̱eth ɛlɔ̱ŋ kä gaat nuɔrä. Yɛ li̱eth mäni jiökɛ. Jiök nan ɛ kueŋ kä Facebook ri ram mi kɛ nɛn wiaa guɛl yɛ jiök yɛ liɛc nɛn jiäk. Kä pee yɛ liɛc pee Jubɛ ɛn jiök. Kɛ yɛ liɛc ni pee gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ pee yɛ liɛc ɛn jiök yɛ liɛc ni pee Jubɛ. Kä mi ya bɛc dee jiɛn a jiök jiök nuɔrä. Mi ya bɛc dee jiɛn a jiök. Bɛc dee ya jiɛn a jiök. Bɛ kulɛ pee nikä. Bɛ pee nikä. Luaŋdun tɛ ti̱rädun. Puɔ̱thdun tɛ ti̱rädun. Kuothdun cuŋɛ kɛɛl ɛ yɛ. Kɛ ram mi la nhɔakɛ Kuoth, Kuoth la dueecɛ gatdɛ mi nhɔkɛ. Kuoth puɔ̱nydɛ gatdɛ mi nhɔkɛ la dueecɛ jɛ. Ni man gatdɛ kɛnɛ gua̱n gatdɛ la dueecɛ gatdiɛn ni nhɔkɛ. Nyuuth ɣöö Kuoth nhɔkɛ kɔn, lakin jiönɛ Kuoth ay jiɔmɛ mɛ yɛ lieth ɛlɔ̱ŋ. Yɔɔtdɛ mɛ i̱ dueecnɛ kɔmɛ yɛ moth ɛlɔ̱ŋ. Yɛ moth ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn yɔɔt puɔ̱nydɛ. A lɛl ɛ riɛr pee mi dɔ̱ŋ yɛ lut ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kɛn te dueer kɛn rɔ̱diɛn. Nɛy ti kɔ̱ŋ bä ti kɛ dueer. Nɛy ti kɔ̱ŋ ti kɛ dueer. Ti kɛ dueer nɛy ti kɔ̱ŋ tɔ. Ɛŋu bi dueer bi rɛɛdan ti dee nɔ? Yanɛ nhɔ ba kɔn duel, lakin Kuoth ɛ jiɔm lɛl ɔ a pee mi dɔ̱ŋ. A lɛl ɛ liɛc, yanɛ mi i̱ jiök rɛy nuɔ̱ɔ̱rä nan ɛ liɛc kɛ jiök lɔc ɛ buɔyɛ. Jiök thilɛ tiɛɛl. Jiök yɛ raan dee nä. Jiök yɛn yiëë bo̱o̱p bɛ luny kä ji̱ nyɔ. Jiök ɛ liɛc i̱ liɛc jɛ. Ɛ liɛc i̱ liɛc kɛ jiök rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Jiök nan. Yɛ liɛc mi tɔt. Kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri lo̱ nyuuthni ti tuɔɔk yanɛ kɛ nɛn. Yäŋ ya wee nyuɔ̱th kɛ kɛ kɔn ti tuɔɔk kɛ yanɛ kɛ nɛn. Kɛ kɔn dho̱r Kuɔth. Kä Kuoth nhɔkɛ kɔn. Mä i̱ luny kä jɛ i̱ ma ley lar bɛ i̱ päläkä. I̱ jiɔm leth kɔn diaal wanɛ pal Kuoth jiɔm yɛ leth. Lɛn i̱ jiɔm la woc no̱ni kɔ li̱i̱r. A kac ŋuä lɛl ɛ ben. Ɛ nhial lɛl ɛ dɛ̈ɛ̈m. Ɛ piny lɛl ɛ cäi. Ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri lɛl ɛ tekɛ ra̱. Bia niɛn a mal. Lakin wä ni̱n ni ŋäcni jɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri nyiecnɛ kɛ di̱t ja̱a̱ni. Te a rɔ̱diɛn moc kɛ biɛni kumɛ. Kä gaatkiɛn ka nyuurä kɔ di̱tkiɛn lätkɛ. Kɔ tɛkɛ rier mi la la̱rkɛ na ka̱n. La wa̱a̱di gua̱n dɔɔŋ ran ram mi di̱t ɔ ti cieŋ la jiöyɛ a bi piɛkdun kuɛ. Mi ɣöö ben bɛ jieen ŋäcɛ bi jieen ɛ yɛ ɛ nyɛn i̱ la̱rkɛ. Ciɛ man lendan. Di̱tkiɛn yani gaatkiɛn jiöyɛ nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Bakɔ yɛ rialikä. So kɔn di̱t kɔn ɛn kɛn kualɛ jakɛ thop thop ba kɔn nääk kɛn kɛ thop thop. Banɛ wä ti kɛn ciɛ. Kɔ riɛm tɛkɛ kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi riɛm nuɔ̱ɔ̱rä wuɔth piny yɛ bi ŋa̱c ɔ ya wee ɛ tɛ kui̱ kɛ tɛ kui̱ ŋi̱i̱n ɛ riɛm nuɔ̱ɔ̱rä. A ŋuɔ̱t ŋiɛc kɛn ɛ riɛm nuɔ̱ɔ̱rä kɛn ŋuɛt. Ŋuɔ̱t tëë kɔn te yan ɛ te rɔ̱dan. Ŋiɛc kɛn ɛ riɛm nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. So mi yan ɛ rɔ̱dan töl banɛ rɔ̱dan col kɛ yan ɛ rɔ̱dan col ɛn teni yan ɛ rɔ̱dan nä banɛ rɔ̱dan bi̱i̱r kɛn ɛ kɛ lär. Ciɛ mari ŋänɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri gɔaa ɛ ɣöö cal kɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ŋänɛ gɔaa ɛ. Ɣöö thokdan ɛmɛ ruacɛ kɔn ɛ gɔaa ŋänɛ gɔaa ɛ. Ɛ mal bee. Ɛ jiɔm kɔc. Ɛ li̱rɛ nakä kɔn ɛ kɔc banɛ rɔ lɛ kuɔm. Ɛ leth lɛl ɛ wä a lɛl ɛ guɛny. A lɛl ɛ guɛny. Ɛ kɔn lɛl ɛ moc kɛ ra. Kuɛl ma bi lɛ tɔ̱ɔ̱c ɛ kɔn. Kuoth nhɔk ɛ yɛ. Kuoth nhɔk ɛ ŋä. Kuoth nhɔk ɛ nuääri. Ɛ Kuothdan. Ŋa̱thnɛ jɛ. Kä ŋa̱thnɛ jɛ. Kä nhɔa̱nɛ jɛ. Kuanɛ nyuɔ̱th jɛ ɣöö nhɔa̱nɛ jɛ. Lua̱ŋ ɛmɛ tɛkɛ män nuɔ̱ɔ̱rä, tɛkɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä, ta di̱t wuni kɛnɛ di̱t mään. Mäni nyier bä dee kɛ la̱ŋ. Dee kɛ la̱ŋ, dee kɛ nyuur. Nɛni wa kɔn, mäni gaat kɔn jɛ dee ya wee a. Ŋäni yɛ nyuɔn ni wi̱c ja̱a̱n riet dagarä dun ti dee dan yɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Mo ruac mäni kuay te ken a cop run da̱a̱n wäl te ruac kɛ kä kua kɔn. A Kuoth ɛn ruac thokdiɛn. Kɛ ɣöö nhɔk a kɔn. Thil ram mi dee Kuothdɛ lo̱. Kä thilɛ Kuoth mi dee raan dee lo̱ŋ. Ɛ ɣöö kɔn ɛ go̱r ni banɛ loc gua̱a̱th kɛɛl. Banɛ ruac kɛ thok kɛɛl. Banɛ tiɛm rɔ̱dan ɛ ɣöö kɔn cie man cie. Ɛ ɣöö kɔn cie man cie. Gɔaa kɛ kɔn. Banɛ ti kɛn tɔɔwdan. Banɛ thi̱i̱ŋdan cam kɛɛl. Banɛ key kɔn cam kɛɛl. Bi lɔcdan tɛth banɛ kiɛɛt. A luny jɔw. Tɛ̈th lɔaac luny jɔw. Kɔc dhɔaran luny jɔw. A pinydan kɔc. A com lɛl a lo̱o̱n ɛ ti kɔŋ. Ɛ li̱th. Ɛ li̱th ɛlɔ̱ŋ. A lɛl ɛlɔ. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä lɛl ɛ biɛt. Lanɛ la kɔc. Lanɛ la guey nɛy ti kɔŋ ɛ nyɔ. Ɛ wee di kɔ yɛ bi thuɔ̱k. Yɛ bi pee kɔn kɔn rɔ̱dan. Bɛ rɔ lɔth. Bɛ rɔ lɔth. Bɛ rɔ lɔth. Bɛ rɔɔdɛ lɔth jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ rɔ lɔth. Bɛ rɔɔdɛ lɔth. Yɛ bi la thok duël kɛl. Yɛ bi la thok duël nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ rɔ lɔth. Yäŋ bi yiël ni nhial ni nhial. Yäŋ bɛ la mac mi pen ni nhial. Bɛ rɔ lɔth. Bi lɛ gɔanɛ, bi lɛ ti nɛn duundan ɛmɛ ta̱a̱ mi wee bee, bi lɛ luäk ni yɛn ɛ jɔ, bi lɛ pal ni yɛn mi wee wee nyuuth ɛ rɔɔdɛ thi̱i̱m ɛ dɔ̱ŋ. Kä Kuoth, ɛ Kuoth ca. Thilɛ ram mi lo̱k ɛlɔ̱ŋ, kä thilɛ ram mi nhɔkɛ. Thiɔk kɔn ɛ pal ni ciötdä wa Nuäär wee. Thilɛ mɔ yɛ Nuäär wee. Nɔmɔ ɛ ciöt mɔ a cum ni kɔn ɛn ɛ wä kap. Pal ni yɛ. Nɛ kɔn diaal ti li̱w yan ɛ kɛ bi luäŋ ɛ wa̱a̱r. Tɛk ti ŋuan rɛy tuɔɔr rɛydan. Ɛ lɔcdan jiɛth. Lɔcdan ɛ jɛ jiɛth. Ɛ lɔcdan i̱ jiɛth kɛ nɛy ti kɔŋ. Banɛ i̱ lɔcdan kulɛ buɔ̱m kɛ kɔn. Ɛ lɔcdan jiɛth kɛ kɔn. Ɛ lɔcdan kɔc kɛ kɔn. Ɛ waŋdan i̱ bum ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Ɛ waŋdan kɔc. Guɛcnɛ ri bek kɛ gua̱a̱th ti ŋa̱nikiɛn. Ɛn kuil tɔ̱tɔ̱ diɛl nɛ kɛ. Kɔmä kanɛ kɛnɛ dil. Mä yɛn ɛ banɛ mat. Yɛn ɛ bi mat. Mä ŋuɔ̱t ɛ tɛk kɛ nɛy ti cɔal ɛ Nuäär wee. Yɛn ɛ bi mat. Diɛl nɛ kɛ. Dop tɔ̱tɔ̱. Wanɛ kɛ wä diɛl. Bi Kuoth kɔn liŋ kɔ banɛ ruac kɛ jɔw kɛɛl. Nhɔakä yɛ Nuääri kɛ lɔcdä kɛɛliw, kɛ tiɛɛcdä kɛɛliw, kɛ carä kɛɛliw. Ɛ ɣöö ŋä Nuäär, it's a pride. Mɛ rɔ dee mɛl tɔ̱a̱w. Ɛ rɔ dee mɛl tɔ̱a̱w. No. Ɛ rɔ dee mɛl tɔ̱a̱w. Yɛn ɛ mi yi rɔɔdu tɔ̱a̱w. Wä ya kɔn ca thi̱n, ti mi balɛ lo̱w thi̱n. Gɔaa kɛ kɔn. Duɔ̱r mi tëë kɛ a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛni da̱a̱ŋ Ŋundɛŋ. Nyin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal tɛk kɛ te ka luɔc ya da̱a̱ŋ Ŋundɛŋ luɔc nä jɛ ɔ. Ya luɔc nä, ya ka̱m nä kɔn i̱ luny nä kä kɔn. Da̱a̱ŋ Ŋundɛŋ. Kua diaal te ya naŋ kä Africa kɛɛliw kakä luɔc jɔw. Lakin da̱a̱ŋ Ŋundɛŋ. Kanɛ go̱rɛ kɔn, ya go̱rɛ kɛ nɛy te ya no̱ŋ kɛ ba luɔc jɔw. Mëë luɔc kɛnɛ jɛ jɔw, mi yɛ thi̱n, ɛŋu ka te kɔŋ te luɔc jɔw te ba wä no̱ŋ ni da̱a̱ŋ Ŋundɛŋ. Ɣöö di, Nuäär yiëë do̱r mi bath, ɛ do̱r bi lɛy lɛy. Mi cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ, mi yɛ tɛɛr ba tëër jɛ Kuoth, ben duundɛ nyo̱o̱ŋ bi ben bi bɛ nyuur ni nhiamdɛ. Ruɔ̱n ɛmɛ, mɛ guɛy yɛ leth ɛnɔ, i̱ leth ni jɛn thuunä kɛn.